Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kawin bodoh kawin ya kawinnya bodoh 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 kawin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Toing, duduk tong. Nyak, Mbak, barang bawa-bawaan semua udah lengkap. Besok dampingin Toing ya, Nyak, Mbak. Alhamdulillah. Nakam sama ade lu mau dikabarin kagak? Udah kagak usah. Ntar aja kalau hajatan, malu Nyak. Ini banyak banget orang. Ntar salah mulu lagi Toing, ijab kabul lah. Ya udah dah. Pakai foto prewed kagak, Ing? Pakai, Mbak, biar kayak orang-orang. Iya, mobil Bapak Toing pakai ya, dua-duanya. Pakai dong. Kalau mau, Bapak sewain mobil dump truck nih, biar sekampung ikut. Buset, tadi kata mobil ngangkut pasir lagi. Ya udah, jaga kesehatan tong. Besok udah hari H. Iya, bawa-bawaannya udah siap kan? Udah Nyak, lemari, kulkas, magicom, diandang kasur, anduk, utang batok, sama segala alat make up, Toing beliin. Roti baya kagak lu beli, Ing? Beli, Mbak, 4 pasang sama roti kebo. Terus mas kawinnya udah lu beli belum? Udah Nyak, pokoknya lengkap udah caranya. Terus lu foto-foto prewednya kapan? Ini Teng lagi nungguin kabar Bella Nyak. Dia lagi booking tempat sama temennya. Ya udah, kalau semuanya udah siap, Enya sama Baba juga enak kagak mikirin. Iya Nyak. Ya udah, Teng belum ngabarin teman-teman ini di rumah. Pokoknya besok pagi jam 9 ya Nyak, Mbak. Iya, Ing. Tong. Ya udah, Teng izin balik ya Nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang bener Neng. Iya Nyak, minggu besok Caca udah wisuda. Alhamdulillah, akhirnya lulus juga calon mantunya. Wer, doer. Ngapa sih Nyak? Bibir koko melon. Kalau dipanggil-panggil, yang sigap ngapa? Letoy banget gerakan lu, kayak yuyu beranak. Gila, kagak lihat kali orang lagi ngepel. Ntar dah kalau kagak dikerjain, marah-marah. Udah tunda dulu, ini ada kabar penting soalnya. Kabar apa sih? Caca minggu depan wisuda, dia dikit lagi lulus, Wer. Apa? Yang bener, Cak? Buset dah, pala gua. Maaf Nyak, maaf. Abisnya Duer kaget Nyak. Yang bener, Cak, minggu depan Caca wisuda. Iya Bang, makasih ya Bang, udah setia nungguin Caca sampai detik ini. Akhirnya kagak ada lagi yang namanya cinta deritanya tiada akhir. Tapi inget Bang, Caca masih mau ngerasain kerja dulu sebelum abang lamar. Iyalah, baru juga seneng, udah patah lagi aja. Begitulah cinta deritanya tiada akhir. Hehe. Udah sabar aja, Wer. Paling juga setahun 2 tahun Caca kerja. Iya nggak, Neng? Iya Nyak, Caca masih butuh pengalaman kerja Nyak, biar ijazah Caca berguna. Bener itu, Neng. Percuma titel tinggi kalau kerjanya di dapur doang. Lah, terus yang di dapur siapa kalau bukan bini ayo? Lah lu lah, lu kan cuma lulusan SMA, Wer. Paling mentok-mentok kerja lu kuli pabrik. Kalau Caca kan lulusan S3. Jadi kalau dia dapat kerja di kantoran, lu yang begawe di rumah. Buseng dah, kagak-kagak. Laki-laki punya tanggung jawab penuhnya sebagai imam dalam rumah tangga. Mau setinggi apapun titel bini, tetap dia harus hormat sama laki. Yelah, kenyataannya banyak, Wer. Laki yang numpang hidup sama bini. Udah. Iya Nyak, Enya sama Abang Duer mau ikut Caca wisuda nggak minggu depan? Lah ngikut Wah, lah. ikut dong. Ya udah, minggu depan ya, temenin Caca wisuda. Ya udah, Caca pamit dulu ya Nyak. Assalamualaikum. Iya, Waalaikumsalam. calon mantu. Waalaikumsalam. Bener ya kalau kata Caca, kalau dijalanin mah kagak berasa. Tiba-tiba dia lulus, tiba-tiba dia kerja, tiba-tiba dia kawin sama gua. Kek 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 kek. Wer, berak kebun lu. Masih lama itu, Wer. Yelah, kagak berasa, Uk. Nunggu setahun 2 tahun mah. Minggu depan aja dia udah mau wisuda. Iya juga sih. Tapi takutnya kalau dia kerja terus di kontrak 5 tahun, lu mau nungguin dia sampai 5 tahun, ayo? Yelah, kagak gua kasih lah. Geblek amat gua jadi laki. Intinya mah cukup 2 tahun doang dia kerja, biar punya pengalaman doang, Uk. Eh, begitu. Bagus dah kalau lu bisa neken dia. Wah, pas banget. Wer, Uk, besok jangan kemana-mana lu ya. Ada gerangan mengapa emang? Besok gua nikah. Pokoknya lu berdua bangun pagi-pagi. Jangan sampai kesiangan, oke? Oke, siap. Akhirnya teman gua satu-satu pada sold out juga. Tinggal lu doang ini, Wer, yang masih lama. Wah, Gua tabok lu tompel lu. Gua pur lu berdua. Tahun besok juga gua udah nikah sama Caca. Ini cuma masalah waktu doang, kawan. Jadi santai aja, careless. Ya udah, gue doain. Gue sebagai sahabat sekaligus teman seperjuangan, gue selalu dukung teman gue pakai doa. Soalnya kalau pakai duit, gue kagak punya. Kagak perlu duit gua, Ing. Cukup doa dari temen juga udah seneng banget gua. Iya loh. Iya beb, OTW. Wer, Uk, gue berangkat dulu ya. Mau kemana lu? Gue mau foto prewed, Uk, Wer. Gue duluan ya. Lah, coba itu, Wer. Toeng mau foto prewed, Wer. Lu kagak keserian, Wer. Wah, Ngapain kesirian? Ntar juga gua ngerasain. Slow aja, careless. Ada juga lu tuh nikah dadakan, kagak pakai foto-foto gitu-gituan. Ya ilah, tinggal gue bikin foto gituan pakai AI. Wah. Op, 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 op. Mau kemana lu, Meng? Buru-buru banget lu. Bini saya mau lahiran, Mang. Maaf ya. Tuh, kagak berasa kan waktu. Tiba-tiba Toeng lamaran. Terus tiba-tiba Cimeng bininya lahiran, ayo. Jadi slow aja, careless. Slow, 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 slow. Kagak bisa slow, Wer, kalau belum ngopi. Ke pomarnya ayo ah, ngopi. Bosen gua ngopi mulu. Udah lu aja sono. Kagak gaul banget lu, Wer. Ya udah, gue ngopi dulu dah. Nya, dari kapan kawinnya nya? Nya, kawinin ada bodoh. Saya terima nikah dan kawinnya Bella Nur Farida binti Rohili dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Udah siap? 1, 2, 3, cekrek.